Y bien amigos, ya que hayamos descargado nuestro programa, vamos a proceder a descomprimirlo. Muy bien, dato muy importante, si tienes tu antivirus activado, pues hay que desactivarlo. En este caso yo tengo Windows Defender. Nos vamos a las opciones de protección y desactivamos la protección en tiempo real. Otra cosa muy importante, después de haber descomprimido el programa, vamos a buscar la opción de exclusiones. Esto es para que en un futuro pues el antivirus al activarse no nos detecte la carpeta como amenaza y nos borre algunos archivos que pueden ser necesarios para que se ejecute bien nuestra aplicación. Si tú manejas otro antivirus, ya sea SED, ya sea Kaspersky, Avast, tendrás que buscar esta opción para que puedas excluir la carpeta donde la vamos a descomprimir. Muy bien, primero vamos a descomprimir, les voy a mostrar el proceso completo. Aquí tenemos el archivo, ok, vamos a descomprimir en el escritorio, colocamos nuestra clave, bien, y esperamos hasta que termine. Vamos a acelerar el proceso. Bien, ya la tenemos descomprimida en el escritorio y bueno, pues les voy a mostrar cómo hacer la exclusión de la carpeta. Regresamos a las opciones del antivirus y agregamos la carpeta. Como ven, aquí yo ya tengo varias agregadas, ya que pues ocupo varias tools para pues el manejo de los teléfonos. Entonces requerimos que el antivirus no nos lo marque como una amenaza. Muy bien, estamos en el escritorio, aquí tenemos la carpeta, vamos a abrirla, vamos a abrir este archivo. Como ven, aquí tenemos la clave de activación de nuestro programa. Esta clave vamos a copiar. Muy bien, ya que la tenemos en el portapapeles, nos vamos a la siguiente carpeta y ejecutamos este archivo que dice Mirec Digital. Esperamos a que se nos abra. Muy bien, ya tenemos esta aplicación que se nos ha abierto. Le damos un clic y nos va a empezar a sonar una musiquita y nos va a abrir esta otra ventana, ok. Vamos a bajar el volumen de nuestro equipo para pues esperar hasta que termine. Dura más o menos como 3 minutos. Y bueno, ya que tenemos abierto esto, pues lo único que tenemos que hacer es darle clic y nos abrirá directamente el programa. Ok, aquí le damos login. Dato importante, la clave que copiamos en un principio, yo como ya lo había ejecutado no me la pidió, pero si te la llega a pedir, desde que le das clic aquí, la colocas y sería todo. Nos esperamos un momentito y listo, aquí tenemos nuestra tool. Como ven, pues viene muy completa, viene para trabajar diferentes procesadores, MTK, Spectrum, Qualcomm, y pues tenemos varias opciones. Este programa pues me ha funcionado muy bien, he quitado pues varios FRPs a varios modelos, Motorolas, Huawei. Es una tool que recomiendo mucho. Trae para desde procesadores nuevos hasta pues los más viejitos, más fáciles de sacar. Es una tool muy completa para quien pues empezamos en este mundo de pues el desbloqueo, reparación de nuestro móvil. Muy bien amigos, eso sería todo. Espero les haya gustado. Cualquier duda
pues déjamelo en los comentarios. Cualquier video que quieran que haga, alguna explicación o algo, pues no duden en escribirme. Y chao.